Ini ধরেন, প্যাকেট ধরেন। এই মাথাটা, এই মাথাটা। Hambai media rokno. Ang party 2009 ni simino IPFT Central Committee tong. Abo 14 bosor age chole. Kintu oro nogo nai naikha, dol bisingo kundul wngmani. Abo ang sana nangya, norokni si tongo. Thangnai 2019 Lok Sabha vote bachalai phuru Youth IPFT ni GS Sukla Charan ongkharwi thangkha. Tei bo ongkhai thangbaikha. Khe omo hai khlaiwi Tipraland ni bagwi aswk wngkha 2017 o langta chengta khlaiwi andolon khai philmani. Abo tini hothat 2019 o hwnkhe jani ja khe thangmani. Khe oro ang uansukha, bektigoto no uansukha khe public rokno si duka rwi tongma kwlaijak si. Hai phano jai hok kha lokmani bagwi ang salsa president no hwnkha. Kok wanjwi tang saliya. Salsa ang bono hwnkha, "Sir, nwng thwiya kwsani swkang IPFT BJP sorkar tongphuru attack khailangdi. Je thwiyasak ang nwng bai no tongnai." Omo hai sakha. Khebo khaikha bo, khaiya wngliya. IPFT BJP jot sorkar TTC bill pass khairwi rohorkha, 8000 koti taka wngkha package bo, bo khai kwlangkha. Omono ang uansukha, chini president NC Debbarma, Tiprasani bagwi aswk jora kwlang thangkha. Abono no tabuk ang uansukha, tabuk chini state ni president da bo tongo, Patal bo tongo. Nischoi tabuk bwskango jodi IPFT sorkar phaikhe TTC abo chwng kwthai sasinai manai hinwi ang asa wngwi tongo. Hwnkhe tabuk sara Tripura rajyoni chini bekarrok TTC bophuru bill pass wngno abo tabuk naharwi tongbai. Karon TTC bill pass wngkha hwnkhe aro 50 ta seat wngnai, 42 ta department wngnai, ei o jagao chini borok rok kisuta chakri wngnai, kisuta wngkha rakma manai hinwi ang uansugwi no tini wngkha IPFT Tipraland no yakarwi IPFT o tini join rok bai. Tari o no ang wngmani kok, tobe chini sir NC thwimani bagwi aphuru chwng cancel khaidi. Abo tini no jora nawi khaidi. Emne khe to wngkha Tipraland to omo kaisa movement se, amo to wngkha party ya. Amo norok tamo uansugwi aphuru to norok movement hinwi cholaikha, tabuk BJP o join khaimani mane norok Tipraland sanliya nang tamo wngkha? Tipraland to Songbidan no tongo thik. Tobe ang bono Amo to BJP o manliya. Abo to Tipraland to thik no tongo. Wngkha Songbidan no tongo. Tobe bophuru manai, bophuru maya. Abo jora kwdwk. Maya to hamaya. Abo manai thik no, tobe jora kwdwk. O jora kwdwk no chini borok rok naisimaya. Jekono jinis no no nabani thangkha khe target khaiya. Bukhuk simi no kok sao. Aboni bagwi no ang oroni bo Tipraland dabi khai thani bo ang tongliya. Nwng sinimung khe? Ani sinimung khe Bir Bahadur Jamatia, IPFT ni Vice President. Tini bwswk borok twi norok oro joining khaikha? Tini to oro to chwng leader ni simi no IPFT ni wngwi chwng char jona tei ani takhuk Jitendra Jamatia, bo khe Tipra Mothani kami khungsani ba Gaonsabha kaisani youth ni president. Ta kwtal khe norok kunu joining khainani kunu plan da tong? Plan tongo. Bwswk rok borok twi? Abo 400 500 rok kanai. Plan tongo. Tini phaimani kok hai phano gari gura chwng to maya. Hwnkhe hwnwi sal bara khe ko no problem, abo chwng tini to maya. Hai phano already chwng salaijak, bwskango joining program already. Em norok bo jagani phai tini oro join khlai? Chwng khe Amarpur ni. BJP ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. BJP ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. IPFT Tipra Motha yakarwi chini dolo phainairokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT Tipra Motha yakarwi chini dolo phainairokno chwng yaphuru lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. IPFT Vice President Bir Bahadur Jamatia और Vice Chairman also Village Committee का और Tipra Motha का Youth, हाँ, Block Vice Chairman, Tipra Motha Youth President Jiten Jamatia, IPFT का Advisory Committee का Senior Person Member और IPFT का केंद्र कमेटी का मेंबर। आज 12 टीम लेकर उन लोग वहाँ पे ज्वाइन कर रही है BJP party office, election office में। जितना भी सारा टीम है वो लोकल में ज्वाइन करना है। आज पार्टी ऑफिस में वो लोग ज्वाइन कर रही है जो central main committee का लीडर। तो ये कमेटी का लीडर हम वहाँ पे हम मौजूद थे। इन लोगों को हम बीजेपी का बैनर लेकर, बैनर का अम्ब्रेला में हम वहाँ पे ज्वाइन हो रहा है। तो हम लोग यही मैसेज है, बीजेपी का सबका साथ सबका विकास का जो नारा है, वो सारा इंडिया का साथ साथ त्रिपुरा में भी सारे कोने कोने में अभी स्पीड बढ़ रही हो और आने वाला दिन में और भी वैरायटी जो पार्टी है, रीजनल पार्टी हो, नेशनल पार्टी हो, जो भी पार्टी हो, बीजेपी में ज्वाइन करना वाला है। तो आज यही मैसेज है, बीजेपी सबका साथ सबका विकास 2023 में और भी speedily, not only double engine, four engine चाका घूरने के लिए तैयार है। ये माहौल आज से नहीं, पहले से बन चुका है और आज भी ये प्रूफ दे रही है। तो हम लोग उन लोगों का मुख से सुनेंगे क्यों बीजेपी में ज्वाइन कर रही है आज। मैडम, टोटल कितने लोग? टोटल टीम उन लोग का 500, 500 ज़्यादा है, लेकिन उन लोग वहाँ पे ऑफिस में सिर्फ सेंट्रल लीडर हिसाब से उन लोग ऑफिस में ज्वाइन किया और बाकी लोग सब 2 दिन की बाद, 2 दिन के बाद हम लोग लोकल में उन लोग को ज्वाइन कराऊंगे। Thank you. हाय। বন্দে মাতরম! বন্দে মাতরম! বন্দে মাতরম! বিজেপি জিন্দাবাদ! বিজেপি জিন্দাবাদ! বিজেপি জিন্দাবাদ! Hwnwi chwng nailaikha, bosor bosor naiwi phaikha, chwng chini hani bagwi chwng thwi rwlainai hwnwi samung tangbo phailaikha. Chwng tak phano Greater hwnwi chwng bwskang agogwi chwng hinlaikha, Greater bo maya, Tipraland bo maya, chwng hani bagwi jotono thangsa khlaiwi BJP o yak ronglai wani hwnwi ang thangsa khe chwng tini phaiwi rwlaikha. Hambai. Hambai jotono, tei bisi kwtalni jotono chobani sibai. Tini chwng oro chini election party office, kwtal party office o IPFT tei Tipra Mothani wngwi oro joining khlaikha. Chini IPFT ni Vice President Bir Bahadur Jamatia tei bo Amarpur RD Block ni bo Vice Chairman. Tei chini Tipra Mothani Amarpur RD Block ni under ni Youth President Jiten Jamatia. Tei chini IPFT ni Advisory Board ni member chini ayong, tei borokni kwbangma dol tongo. Oro je chini Kendra Committee ni je leaders rok tini oro tini borok join khlaikha, limited leader. Phiyaba borokni under o 5000 ni above, sorry, 500 ni above borokni logi o members tongo, borokno chwng local o twlangwi borokno join khairwnai. Hingkhe borokno tini chwng kha bai khuk bai khlaigwi oro party office o chwng borokno yachagwi nakha. Tini teibo chwng oro chini leaders rok tongmani tongmani, minister rok tongmani tongmani, kintu 4ta o wngkha khe cabinet minister, cabinet meeting start wng thangmani bagwi chini minister rok oro kwrwi kha. Tei borok bahaino late khe sokphaikha, 3ta time o chwng oro rio joining tongmani tongmani, borok 3ta o sokphaimani, 4ta sokphaimani bagwi. Tei bwskangni salo chwng teibo omo hai khlaigwi BJP o chwng brung brung khe joining manai. Tamni hwnkha khe chwng jotono sai mano je Modi ni netritwo o India ha bahai khe tabuk choli tong. Every state Modi ni leadership o bahai khe bo sabka sath sabka vikas tei jottoni bagwi sushason, sushason mane tama je jaga good governance tongo, or jaga borokni santi tei nirapotta tongo. Borokni santi tei nirapotta ni jokhon obab wngo, aphuru no bibinno dabi phaio. Kintu santi tei nirapotta protiti nagorik jodi mankha hwnkhe aro only development ni bagwi se borok khabrungo. Hingkhe aro chwng nukha Modi ni netritwa dino 5 years, 2 bosor corona virus ni ulo o chwng nukha je joto jagao no ontim bektini hoite kuchuk mohol tol jora Modi jotono rom tlangnani bagwi bo nijini protishrutiboddo, bo Tripura no sago super state rwnai hi separate state rwya hwnwi. Aboni bagwino Tripura no boni specific je boni project, boni kaisa naharmung, boni ideology, boni tei boni commitment, abono chwng bwskango charwi tisanani bagwino chini dopharok teibo brung brung khlaigwi BJP o join khlai tongo. Hinkhe abo hai khe tei bwskangni salo chwng jotono jati, jonojati jotono chwng manai, tei bwskangni 2023 o tabuk chwng sago double engine, not double engine, tak triple engine choli tongo. Bahai khe ang kha khe, kendro sorkar bo chini yago, state government bo chini yago, purosabha bo chini yago. After 2023 ni election ni pore wngkha khe ADC bo chini yago phainai, aphuru khe four engine chaka gurinai. Aphuru jotono Tripura teibo development wngnai, kuna kuna jeta baki tongmani jotono development wngnai. Borok je jaga development wngnai, je jaga o good governance wngnai, aro borok rokni safe security guarantee wngnai. Aboni bagwino BJP no hamjagwi jotono chwng tabuk dol dol khlaigwi BJP o joto join khlai. Jotono hambai, ang kha khaigwi bisi kwtalni jotoni hamari, tei chini kha khamai yapharo chini NC sir je 1 tarigo thwimani ulo khoroksa chini dophani think tank hwnjaknai, bono bo chwng joto kha khamai yapharo. Tei bisi kwtalni salo, bwskangni salo teibo chwng kwrak sorkar gothon khaigwi o Tripura hano chwngsasa tei Modi ni je tamo sinai, hwnwi mano swmai hwnwi je super state khainani hwnwi bo je saktharwi tongmano chwng joto yak bai yak rogwi chwng abono kwrak khlai ma tisalnai. Khe tini IPFT ni wngwi phainai, Tipra Motha ni wngwi phainai bono chwng kha bai khubai lamsogo, bwskangni salo teibo lamsogo, teibo phaithwng, obo hai khe chwng bwskangni salo hamari kwplwng tobolainai. Jotono hambai tei chobani sibai Bharat Mata ki joi, joi Tripura, joi Bharat, Bonde Mataram. BJP ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. BJP ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. IPFT Tipra Motha yakarwi chini dolo phainai rok chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT Tipra Motha yakarwi chini dolo phainai rok chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Belai hambai khulumkha jotono, joto media rokno. Belai tongthokmani sal. Media bondhu songnobo bisi kwtalni hambai. Tei phainai tini chwng bai baksa yak bai yak romwi baksa khai samung tangnai hwnai rokno tini jora joto chini leaders rok, IPFT ni leaders rok tei Mothani leaders rok borokno ani kha kwchangmung hamjakmung yapharwi jotono bongno chibai tei phainai rokno jotono hambai. Ang miya bo norok jotono saimano je miya Kanchanpuro Anando Bazaro tabuk sudu borok ekmatro bikolpo kebono maya Modijini je naharmung, sabka saath sabka bikas, tei chini dopha, bishesh khai chini dophano, chini bukung bararokno jebabe chini bagwi jebabe khai tongo, bukung bararokno jebabe khai tongo, mo ekmatro ei Modi sara chwngno tei kebo lama phunuk maya. Chini mwthangmani, mwthangmani chini je, chini next generation no je bwskango agugwi twlangnani ekmatro Modi. Modi sara tei kebo kuno chini dophano kebo mwthang maya. Aboni bagwino tini kami, amchai, para jotono ekmatro tabuk sudu jora, ekdom jora somoi tini phai tongo je sudu Modi, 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 Modi. Aboni bagwino joto jara media rok jotono norok bo saimano je sara Tripura rajyo o je bebe leher choli tongo, Modini leher, chwng bwskangni 2023 o chwngno sorkar phainai. Hai phano chwng teibo kwbang seat tubui 2018 je bebe chwng seat tubui phaimani, moni se teibo bisi kwbang songkha tubui phainai. Hambai. Emni tini bwswk bodol join khlaikha? Tini borok chini leaders rok, tini IPFT ni vice president, tei central committee ni tongo, tei borok chini o jaga Mothani tongo, jubo neta tongo. Tini borokni bisingtwi khaiwi motamuti 500 voter bongni logi tongo. Bwskangni koyek din bisingo bongni parao thangwi mo joining chwng khainai. Aboni bagwino jara tabukbo BJP o phaiyako ang bongno appeal khaio je chini dophano mwthangnai, chini dophani bagwi lama ri manai, twi ri manai, current ri manai, je imangno, chwng imangno chwng saya je mukthang je khaimano, o jinisno je khaimanai ekmatro Narendra Modi tei chini ojani state ni je chini mukhyamantri Doctor Manik Saha ni netritwe, Rajiv Bhattacharya ni netritwe jebebe sushason choli tongo, taising chini vice president sai thangkha. Tabuk sorkarni sushason choli tongo, ha? Kuno somoyo chini bororokni bagwi tei norok jotono saimano je tei wasa 2023 ni 31 December porjonto ration free rijak. Kuno dino mwtwi chwng kuno government maya kho, aboni bagwino chini Narendra Modi no hambai rwo, tei Doctor Manik Saha no hambai rwo, oroni je government no hambai rwo. BJP ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. BJP ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. IPFT Tipra Motha yakarwi chini dolo phainairokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT Tipra Motha yakarwi chini dolo phainairokno chwng lamsogo. Lamsogo, lamsogo. BJP ayuk lokthung.